Sahabat PSW Channel, di video sebelumnya kami membahas tentang awal mula penyebaran agama Islam di Tanah Jawa, yang mana penyebaran tersebut harus melalui sebuah perjanjian antara Syekh Subakir dan Ki Semar Badranaya, sang pelindung, pamomong, pemimpin para lelembut dan jin di Tanah Jawa, yang menghasilkan sebuah perjanjian yang dikenal dengan sebuah perjanjian Sabto Palon. Di video sebelumnya kami sudah menyajikan berbagai perjanjian yang harus dipenuhi Syekh Subakir kepada Ki Semar Badranaya. Kali ini kami akan menyajikan perjanjian yang pamungkas atau yang terakhir, yang mana isi perjanjian tersebut, apabila di Tanah Jawa orang Jawa kehilangan Jawanya, lupa akan budaya yang adiluhung, lupa akan budi pekerti yang luhur, dan lupa akan tatanan yang sudah ditentukan, sehingga tatanan menjadi bubrah, para pejabat negara lupa akan dharmanya, membiarkan rakyat sengsara menderita, kelaparan dan perampokan di mana-mana, panggung sandiwara penuh dengan dusta, semakin merajalela, menutup kebenaran, menyajikan kebohongan, demi mendapatkan kepuasan, kekuasaan, dan kemewahan duniawi. Banyak pandita merasa paling benar, lupa akan pewaras suci, dan lain sebagainya. Maka aku akan datang membuat goro-goro untuk membuat kekacauan dan menghancurkan Tanah Jawa ini. Namun untuk janji yang terakhir, Syekh Subakir pun tidak berjanji, hanya berkata, seiring dengan perkembangan zaman, rusaknya alam karena adanya campur tangan manusia, mungkin itu sudah kehendak Dewata Agung, sang pencipta alam semesta. Setelah kita cermati betapa sungguh mulia ajaran para leluhur Jawa, memberikan ajaran yang baik, berbudi pekerti yang luhur demi tercapainya kehidupan manusia yang adil dan beradab. Toto tentrem Kertora Harjo, gemah ripah loh jinawi, memberikan ketenteraman, kesejahteraan dan subur makmur serba kecukupan dalam kehidupan manusia. Meneruskan budaya yang adiluhung serta selalu ingat kepada sang pencipta, menghargai seluruh ciptaan dan melestarikannya. Semoga kita akan selalu teringat dan meneruskan budaya yang adiluhung, berbudi luhur, merawat, menjaga dan melestarikan alam dan isinya.